Lero pa Nyasa Voice Box, pamene tangotsala ndi masiku 14 kapena kuti masabata 2 kuti tikavotere mtsogoleri wa dziko lino, aphungu a Nyumba ya Malamulo komanso makhansala osiyanasiyana kuno kwathu ku Malawi, a JB Msekadala abweretsa pano audio yokometsera chipani cha United Democratic Front, UDF. Mwalankhula kwawo akuti Amalawi musakavotere MCP kapena chipani cha DPP chifukwa kuti zipani ziwiri zimenezi ndi chimodzimodzi kulitengera dziko kuchiwonongeko. Ndiye timati tikhale limodzi kuti timvetsere kuti nchifukwa chani a JB Msekadala akukometsera chipani cha UDF, ndipo akamaliza, mwachizolowezi timati musangochoka, mutiuze ngati inuyo mukugwirizana nazo mfundo zimene atsitsa zokhuza chipani cha UDF kapena ayi. Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, uko konse kumene muli, kuyambira kuChitipa mpaka na kuNsanje, komanso Amalawi nonse amene muli maiko akunja, landirani moni wanga kummawa kuno. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, mwa nthawi zonse muli ndine JB Msekadala kuchokera pa Friends of Atupele Muluzi. Ndimabwera nthawi zonse kuzacheza nanu komanso kuzaunikirana nanu ziwiri zitatu. Nde mwachizolowezi ndimapereka kaye ulemu kwa atsogoleri onse amene ali mzikomo, komanso ndimapereka ulemunso kwa mafumu athu, komanso kwa azibusa, komanso mashehe ndi anthu ena onse amene mmagwira ntchito yotamandika yoyang'anira anthu. Kotero nditi Mulungu akudaliseni komanso akutetezeni. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, musayiwale kuti ine ndine munthu mmodzi amene ndimalikonda dziko langa, komanso amene ndithu ndimalingalira ndikamuona Mmalawi ovutika wakumuzi sindimamva bwino ayi, sindimapuma bwino. Ndi chifukwa chake ndimabwera pano kuzayima ndi Mmalawi ameneyo, komanso ndi chifukwa chake ndimabwera pano kuzayima ndi anthu amene amaponderezedwa pa nkhani zofuna kapena kupita pasogolo, ena nkumabwera nkumapondereza. Kotero ine oponderezayo amakhala mdani wanga. That is why tinabwera pano kuti Amalawi ndithudi tizikusegulani m'maso, komanso muzikhala okumva zimene takhala tikuyankhula komanso ndi zimene timayankhula pa social media. Sikuti timangoyankhula iyayi, koma timayankhula cholinga choti inunso muzitolapo nzeru. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, ine kummawa kuno ndangobwera ndi malangizo komanso ndi chenjezo kwa anyamata mzikomo kuti chonde, achinyamata anzanga, tiyeni tipeweni ziwawa pa nthawi ino imene tikupita ku chisankho. Ili ndiye pempho langa kwa mnyamata wina aliyense, kuyambira kuChitipa mpaka na kuNsanje, kaya muli maiko akunja, amene mungapite ndithu, tiye ndithu tipewe mkhalidwe wachiwawa, komanso tipewe kugwiritsidwa ntchito pa masankho amene akubwerawa. Chifukwa chimene tingaziwe ndichonena kuti masankho amene akubwerawa si masankho wamba chabe, koma imene iyi ndi history, kapena kunena kuti ndi new chapter cha moyo wina tikakasankha mwanzeru pa 16 September pano. Ndiye ena asatigwiritse ntchito pofuna kuti angu akwaniritse zokhumba zawo, kapena pofuna kunena kuti mwina mwake apange zinthu zoti akabere mavotiwa. Ili pempho ili lipite kwa mnyamata wina aliyense, chifukwa kawirikawiri mdziko ngati mmabwera chisokonezo chifukwa choti anyamata ambiri mmakhala mukugwiritsidwa ntchito m'maderamu, kaya ndi aphungu anu, kaya ndi ndani, kukugwiritsani ntchito cholinga choti musokoneze dziko. Izi zimabweretsa chitukuko pambuyo, komanso ena amatha kuluza nazo miyoyo. Ndiye chonde, achinyamata achinzanga, tiye tigwiraneni manja, komanso tiye tilikondeni dziko lathu pobweretsa mtendere komanso polimbana ndi uyo oponderezayo pa 16 September pano. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, nkhani ina imene ndifuna ndibwere pano kuzakuwunikirani kunena kuti manifesto komanso zochitika mwaona, koma ndithokoze kwambiri manifesto a UDF, manifesto amene ali obweretsa chiyembekezo kwa Mmalawi wina aliyense, komanso akusonyeza kupanga build the new nation, kapena kunena kuti Malawi watsopano. Ndiye tonse taona manifesto, komanso mwaona kuti ma manifesto aja awawa akungoyankhula, chifukwa enawo analamulirapo koma sanazichitepo, ndipo manifesto amene akutenga ndi anzawo mbuyomo amene analinso a UDF, angokopera zina ndi zina ndi kuwonjezera mchere, kuthira mchere, kukhala ngati kuti kukupangani inuyo political motivation, kungopanga mwandale ndithu mokupeperesana Amalawi cholinga choti mukapase mavoti. Nde ndili pano kuchenjeza komanso kuwunikirani mwa nthawi zonse, chifukwa takhala tikuyankhula komanso takhala tikunena kunena kuti mdziko mwathumo, ngati tikufuna kuti dziko lathu likakhale lolemera komanso dziko lathu likakhale losinthika ngati maiko ena monga ngati Qatar komanso ngati Burkina Faso komanso ngati Zambia, Tanzania, South Africa, mtsogoleri ameneyo alipo, ndi Right Honorable Atupele Muluzi. Izi sikuti tinkangoyankhula, nokhanso mwapangira umboni komanso anthu ambiri apangira umboni. Ndiye ndikupemphenso inuyo amene timayankhula pa social media komanso ma media team kunena kuti tiyeni tilikondeni dziko lathuli, chifukwa dziko lathu ndi lomweli, palibe dziko lina limene tingakakhale ife Amalawi. Tisapange zinthu zofuna kukhutitsa mimba yathu, koma tipange mokuliunikira dziko lathu komanso ndi kukhala ndi confidence ndi dziko lathu kuti litha kutukuka komanso litha kuchita bwino. Chifukwa ndimamva chisoni kuona ama media team akuyankhula chifukwa choti apasidwa ndalama, kumanyazisa zinthu zoti kuziona kuti izi zimene zikuchitika, it's a political motivation to kumpanga undermine mtsogoleri amene ali oti akathe kulitukula dziko lathuli. Please, ndipemphe inu ma journalist nonse kunena kuti likondeni dziko lanu. Musatengere chifukwa choti mwina anthu ena akukupangani bribe, cholinga choti muzapanga favor chifukwa choti akuyankhula. We know it's a business as usual, but just think about our country, just think about our future, just think about our children's future. It will be like what? So please, please, media team, like journalist, I'm asking to you that when you are talking about politics things, just stabilize things to be pa level yabwino, kuti Mmalawi wina aliyense akaone njira yopita. Tikuziwa kunena kuti muli ndi luntha loyankhula, moti mutha kuyankhula chinthu ndikuziwa na kuti apapa akuyankhula mwakuti, or even atakupasani ndalama. Ili ndiye pempho langa, chifukwa izizi zikukulira kulirabe komanso takhala tikuyankhula. Komanso inu anthu amene muli pa social media, amene mmayankhula kuyankhulira ujeni, ngakhale amakupasani ndalama, koma ziwani kunena kuti ndalama imene sikuti inuyo ikakupindulirani kapena ikakupitisani patali, ayi. Komano Mmalawi wathu akazakonzeka komanso Mmalawi wathu akazakhala ndi mtsogoleri wabwino, muziona kuti kupindula kuzakhalapo, chifukwa chonena kuti Mmalawi wathu siwosauka, koma vuto ndi atsogoleri. Tikusankha atsogoleri okoba okhaokha. Ndiye chonde, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, uko konse kumene tili, ndifuna ndikupempheni kunena kuti pa 16 September, ndipo mpano pangosala 2 weeks 14 days kuti tikafike tsiku lokavota, ndithudi tiye tipemphereni mokwanira, komanso ndithudi tiye tiunikireni, tione kunena kuti kodi kuli sogolo lenileni ndikuti. Mwa nthawi zonse ine monga mwa masomphenya anga ndimakuwuzani kuti mwa Right Honorable Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF muli sogolo. Mwaona kale mmene atazampangire innovate dziko lathu, mmene litazapangire, komanso manyumba osauka muzamangiridwa, komanso mmene mujatu muli ndithu kupereka startup. Startup imene jakuine ijatu mbewu zizakhala mmene muja, komanso thumba la fetereza mudzalandira nyumba ina iliyonse matumba awiri, okulisa komanso ndi otani, oberekesera. Zili muti, zili mmene muja. Sukulunso ibwerera yaulere, mwana kusikuzapezeka ukalipira skulu ku primary school, komanso sikuzapezekanso kuti ukagule makope kapena kuti ma exercises book. Zonse izi zikapezeka ku school. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, ndangokhala ndi kanthawi kochepa, koma ndikukulilirani kunena kuti uko konse kumene muli, tiye ndithu tiseguleni maso athu, komanso tiye ndithu tiseguleni nzeru zathu, cholinga choti tikapange build nation, chifukwa izizi popanda ifeyo kugwirizana, ndithudi palibe chimene chingatheke. Ndi chifukwa chake ndikupempha komanso ndimapempha nthawi zonse kuti tiye tigwiraneni manja pamodzi. Tisamvere anthu enawo amene akungokunamizani, amene analepherapo kale. Komanso ineyo ndimayankhula mobwerezabwereza kuti Peter Wamutharika, amayi ndi abambo, wakula. Anthu amene akumusonkhanira aja sikuti tu ndi chikondi. Ndikufuna ndikuwuzeni pano, Anthu achihana aja sikuti ndi chikondi, ambewe sikuti ndi chikondi, ena aja sakuti Northern Block sikuti ndi chikondi iyayi. Pa anthu amene aja ndi amene akufuna akathandizire kupitisa dziko lipansi, akufuna akabe chifukwa akuziwa kunena kuti akapita kumene kuja china chilichonse chizikangotheka, chifukwa munthu uja ndi wachikulire Peter Mutharika. Komanso pakukuli, beside kukula, mukuziwanso kunena kuti walamulira 6 years, koma mu 6 years yake kodi takumana ndi mavuto otani? Nankha ndi chifukwa chani munamthamangisa ndi mademo? Chifukwa ndi president yekhayo anachitidwa hate pakuchosedwa pa mpando posafunika ndi dziko lonse la Malawi. Lero lino chakoma ndi chani kwa Peter wa Mutharika kuti mukanene kuti Chakwera walephera, koma timutengenso imodzi wolephera uja abwerere pa mpando? Amayi ndi abambo, tiyenera kusegula maso, komanso tiyenera kukhala anthu oganiza bwino. Musamvere anthu amene wawa ndi adumbo, ndipo pakali panopa akangalika kutenga ngongole zakatapira. Maka awawa DPP akuagulira anthu zinjinga, kwapasa ndrama, chifukwa choti aziwaona kuti pakali pano pasangawine, komanso zawavuta. Komanso amene wawa ngati osasamala, mukasapota kwambiri, azatha kubweretsa chiwawa mdziko mwathu, chifukwa ndi chipani chokhacho chimene chimati chikawina ndekuti chabera pa history ya muno mMalawi. Ndiye padakali pano pakuziwa kuti zavuta, ndipo ndikukuwuzani una kuti a DPP akonzekera kuzamenya anthu, cholinga choti azizaba zisankho. Ndiye ma monitor muyenera kukhala anthu oti ngati mukusankha ma monitor m'maderamo, ndithu likasankheni anthu azitho komanso anthu ozidalira. Izi tikupempha kwa inu nonse. Koma anthu awawa kwapasa ziko, muze kuti ziko lathu lawonongeka. Chakwera iso kumusiyira ziko, ziko lathu liso lawonongeka. Koma ngati tikufuna Malawi wabwino, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, konse kumene tili, kuyambira ku Chitipa mpaka na ku Nsanje, tiyeni tikavotere Right Honorable Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF. Ma MP kavotereninso na a UDF, makhansala kavotereninso ni a UDF. Uwu ndiye uthenga wanga kummawa kuno. Ndinangokhala ndi ka piece of advice. Chifukwa cha nthawi ndiyimire pompa. Ndikupemphererani, ndipempha, ndikupemphererani kuti Mulungu azikudalisani, komanso azikutetezani, komanso azikupasani mwayi, komanso ndithu akasegule maubongo anuwo, asakupusiseni, asakunamizeni. Padakali panopa MCP yalephera, komanso ikuziwa kuti siwina, komanso DPP yalephera, ikuziwanso kuti singawine, chifukwa kulomwe belt na nkhumwa kumene kuja wamaka olo ndi ma MP zoti apeza, I don't know, sindikuziwa, sangapezekonso even ma MP kumene kuja na nkhumwa wamaka. Ndipo atenga padakali panopa akulimbana ndi anthu akumachinga kwagoneka tulo, komanso ndi anthu akumangochi chakujeniku chakwa Mbaluku akwagonekanso tulo kumeneko. Ndi anthu amene munso ndikuchenjezeni kunena kuti musagawe mavoti pokapasa APM. Kaperekeni mavoti anu kwa munthu woyenerera amene angakakonze dziko lathu, komanso amene angakakupangiseni inuyo miyoyo yanu kukhala yokondwa, komanso kukhala ndi Malawi wabwino. Munthu amene ndi Right Honorable Atupele Muluzi. Musamunyoze m'bale wanu. Awawa chimene akupanga pakali pano paziwa kuti zawavuta, ndipo funa kusokoneza Right Honorable Atupele Muluzi, chifukwa chimene akupanga iwo akuti ifetu apapa kulikoposa nanga tosawina ifeyo tipange ujeni, apapa zativuta, kulikoposa timusokoneza Atupele Muluzi, cholinga choti olo even itawina Malawi Congress Party yomweyi, koma zoti alamulire Atupele Muluzi sitikufuna. Izi inu anthu akumachinga zimenezo mukhale mukuziziwa, komanso inuyo anthu akumangochi kumene ndakutchula mukhale mukutani, mukuziziwa, komanso anthu osegula nzeru zanu. Padakali pano pa DPP olo pa namba 4 ndikukayika ngati ingadzakhale pa namba 4. Zawavuta, anthu adziwa chilungamo, komanso anthu a DPP akulowa mu UDF, a MCP akulowa mu UDF, a UTM akulowa mu UDF. Congratulation inu anthu nonse, ndipo ndikukupemphani kuna kuti tiyeni tibwereni pamodzi. Ndipo Atupele akuyenda ndinu Amalawi, ndipo Atupele wapanga mgwirizano ndinu. Tiyeni tikampangeni support kuti tikakhale ndi Malawi wabwino. Zikomo, mukhale ndi tsiku lopambana.